tynnu atat mewn cyfeill garwch ac yn estyn I ni dy gariad ath gymorth. Rhoi ni hefyd ddeheuad amdanat a mwynhad yn dy gwmni. Gwrdd da iawn I chi gyd, a chroeso cynnes iawn I chi I roedfa ddigidol y bore yma. Diolch yn fawr iawn I chi gyd am ymuno ni. Gobeithio gewch chi fendith o gyd addoli â ni heddi. Croeso cynnes iawn. Y Samariad Trugarog. Un tro, safodd un o'r arbenigwyr yn y gyfraith ar ei drad a rhoi prawf ar Iesu. Gofynnodd iddo, athro, beth sy'n rhaid I mi wneud I gael bywyd tragwyddol? Atebodd Iesu, beth mae cyfraith Moses yn ei ddweud? Sut I ti'n ei ddeall e? Medde'r dyn, rwy ti garu'r arglwydd y ddew add holl galon, ac add holl enaid, ac add holl nerth, ac add holl feddwl, a rwy ti garu dy gymydog fe rwy ti'n dy garu dy hun. Rwy ti'n iawn, meddai Iesu, gwna hynny a chyn di fywyd. Ond roedd y dyn eisiau cyfiawnhau ei hun, felly gofynnodd Iesu, ond pwy yw fy nghymydog?
Dyma sut atebodd Iesu. Roedd dyn yn teithio i lawr o Jerusalem i Jericho, a dyma ladron yn ymosod arno. Dyma nhw'n dwyn popeth oddi arno, ac yna ni giro cyn dianc. Cafodd ei adael bron yn farw ar ochr y ffordd. Dyma offeiriad Iddewig yn digwydd dod heibio, ond pan welodd y dyn yn gorwedd yno, croesodd i ochr arall y ffordd a mynd yn ei flaen. A dyma un o lefied y deml yn gwneud yr un peth. Aeth i edrych arno, ond yna croesi'r ffordd yn mynd yn ei flaen. Ond wedyn, dyma Samariad yn dod i'r fan lle roedd y dyn yn gorwedd. Pan welodd e'r dyn, roedd e'n teimlo trueni drosto. Aeth ato, a rhwymo cadachau am ei glwyfe, a'i trin gyda golew a gwyn. Yna cododd y dyn, a'i roi ar gefn Iesu ei hun, a dod o hyd i leti o gofalu amdano fe yno. Y diwrnod wedyn, rhoddodd 2 denariws i berchenog y llety. Gofalo amdano, medde wrtho, ac os bydd costau ychwanegol, gwna i dalu i ti y tro nesaf byddai'n mynd heibio. Felly, medde Iesu, yn dy farn di, pa un o'r 3 fi'n gymydog i'r dyn wnaeth y lladron ymosod arno? Dyma'r arbenigwr yn y gyfraith yn ateb, yr un wnaeth ei helpu. Wel, llongyfarchiadau i bawb a lwyddodd i gwblhau marathon Llundain dydd Sul diwetha. Oedd e'n ddigon i rai ohono ni i wylio'n unig am gamp arbennig iawn ynddo fe. Nawr, nid ar chwarae bach, mae mentro rhedeg marathon. Mae'n galw yn waith paratoi trylwyr. Ac eto, yr holl ymarfer, mae ras yn gallu bod yn ormod i rhai. Ac nid peth diethyr yw gweld coesau rhedwyr yn rhoi oddi tanynt yn ystod milltiroedd olaf y marathon. Ac o'r 59,000 o redwyr a gychwynodd marathon Llundain dydd Sul diwetha, fe ddaliwyd 1 funed fach dyner ar gamera gan un o'r dorf a'i rannu ar TikTok. Wrth iddo redeg at y llinell derfyn, fe welodd Gwion Roberts o draws fynydd ddyn ar y llawr ac yn methu a chodi ar ei drad ar ei ben ei hun, mi roedd ei goesau wedi'r rhoi o dano. Ac bod Gwion a'i ligad ar y llinell derfyn, fe droiodd e nôl
a chodi'r rhedwr oddi ar y llawr, a'i helpu fe nôl ar ei drad, a'i helpu fe hefyd i groesi'r llinell derfyn. Un funud fach dyner yng nghanol rialtwch a sŵn y dydd sydd ar gof a chadw. Munud fach oedd e'n siarad cyfrolau ac yn dangos ysbryd iach mewn awyrgylch digon gystadleuol. O am gael gweld mwy o godi'n gilydd nôl yr ein trad pan fyddwn ni'n syrthio yn y byd yma. Ond wrth gwrs, mae'n haws o lawer i basio heb oedi yn dyw 'i. Mae'n haws o lawer i anwybyddu na chymryd sylw. Mae'n haws o lawer bod ar y blaen na chwympo nôl. Oherwydd mae'n bosib y bydd oedi godi arall nôl ar ei drad yn golygu aberthu ychydig o'n llwyddiant ni'n hunain, neu falle bydd yn golygu gwneud dito bach ar daith bywyd. Ond fe fydd yn werth i'w wneud yn y pen draw, mwyn i bawb gael y cyfle i groesi llinell derfyn i breuddwydion, yn lle bod rhai ar y blaen ar drail eraill. Taw o'n blaen i marnod, o'n hamgylch ni y mae'r angen gan amlaf. Ac ni ddylai'r ysfa am gyrraedd y nod beri i ni anwybyddu angen bobl eraill. Wrth glywed am yr hanesu bach hwn, y ddigwyddodd yn y marathon yn Llundain dydd Sul diwetha, ath yn meddwl i'n syth at ddameg Iesu Grist, dameg y Samariad Trugarog. Mae dameg y Samariad Trugarog yn codi o gynlyniad i sgwrs rhwng Iesu a'r Phariseed. Cyfreithiwr crefyddol oedd y Pharisead yn chwli am natur y gyfraith. Mae'r llwyfan yn cael ei osod gan lic gyda'r geiriau hyn. Dyma un o athrawon y gyfraith yn codi i roi prawf arno. I roi prawf arno. Ac fe ofynodd e'r cwestiwn i Iesu, beth aw na fi etifeddu bywyd tragwyddol? A chi gwestiwn yn dyfe? Gyda chwestiwn fel na, mae unrhyw ateb i chi'n mynd i gynnig yn mynd i gymlethu pethau hyd yn yn fwy bydden ni'n tybio. Mae unrhyw ateb i gwestiwn fel na yn mynd i achosi mwy o broblemau. Bron gellir dweud mae rhyw fath o tric cwestiwn ydy'r cwestiwn hwn. Un all arwain at dynnu nyth cacwn ar eich pen eich hunan. I ni'n gwybod mae'r Pharisead oedd y gŵr hwn oherwydd bod y Phariseaid yn credu mewn bywyd tragwyddol, tra oedd y Sadwceaid ddim yn credu hynny. Wrth geisio ateb y cwestiwn, beth nath Iesu yn glefer iawn, ond taflu cwestiwn yn ôl at yr holwr. Be sy'n ysgrifenedig yn y gyfraith, medde fe. Mewn geiriau eraill, defnyddiad y feddwl dy hun i ddadansoddi'r peth yma. Ac roedd gan y cyfeithiwr ateb. Car yr arglwydd y ddew ath holl galon, ac ath holl enaid, ac all holl nerth, ac all holl feddwl, a char dy gymydog fel ti dy hun. Dyfyniad yw hwn o lyfr Deuteronomion, rhan o'r Shema, sef cyffes y bydde'r Iddew yn gwneud mewn addoliad Iddewig. Atebais yn gywir, meddai Iesu. Gwna hyn ac fe fydde di fyw. Ond gofynnodd y cyfreithiwr gwestiwn arall. Ond pwy yw fy nghymydog? Mewn geiriau eraill, beth yw terfynau fy nghyfrifoldebau mynd nawr? Yn hytrach na rhoi ateb uniongyrchol, mae Iesu mynd ati wedyn i adrodd y ddameg hon. Oedd dyn yn teithio, medde fe, o Jerusalem i Jericho. Bod y daith dim ond rhyw 2 filltir ar 15, oedd y ffordd yn un beryglus iawn. Oedd e'n droellog, yn serth, ac yn disgyn o tua 2,500 trodfedd uwch law lefer y môr i bron i 800 trodfedd i slaw. Felly oedd yna dipyn o gwymp. Ond mi roedd y ffordd hon nid yn unig yn ddyngjerus yn ddaearyddol, ond mi roedd hi'n ddyngjerus hefyd oherwydd bod hi'n enwog am ladron pen ffordd, twm siwn cati i dydd. Ac mi roedd yna ogofau yn cynnig mannau cuddio perffaith i'r lladron pen ffordd yma. Ac o'n nhw'n aml yn targedu pererinion ac o'n nhw'n targedu dynion busnes hefyd. Oedd y ffordd hon weithiau'n cael ei galw yn The Bloody Pass. Nid rhegi i wneud myna. The Bloody Pass oherwydd mi roedd hi'n cynnig ei hunan ar gyfer ymosodiadau gan y lladron pen ffordd. Ac fe syrthiodd y dyn hwn i ddwylo'r lladron. Gas ei giro a'i adael yn farw mewn pwll o waed.
Ac mae'r stori hon, wrth gwrs, yn canolbwyntio ar bwy yn union fydd yn helpu'r dyn ar y llawr. Y cyntaf i ddod ar ei draws, wrth gwrs, oedd yr offeiriad. Dyma'r hanes. Fel y digwyddodd yr oedd offeiriad yn mynd lawr ar hyd y ffordd honno, pan welodd ef aeth heibio i'r ochr arall. Nawr, falle i fod yn meddwl bod y dyn ar lawr wedi marw'n barod. Neu, falle i fod yn ofni cyffwrdd â chorff marw, gan y bydde hynny'n ei wneud yn aflan am 7 diwrnod yn ôl y gyfraith. A phi fai yn aflan am 7 diwrnod, bydde fe'n colli i shifft yn y deml. A phi fai yn colli i slot yn y deml, peryg y bydde, a bydde fe'n colli i statws yn y deml hefyd. Mae'n amlwg yr oedd wedi rhoi'r defoder deml o flaen i gyfrifoldeb tuag at i gydddyn. Fel y dywedodd un esboniwr, he put ceremony before charity. Roedd ei ymrwymiad i'r deml yn dod o flaen i ymrwymiad i'r person ar y llawr, yn dod o flaen i ymrwymiad i'w gydddyn, ac felly fe groesodd e i'r ochr draw. Tybed i ba raddau mae'n defodau a'n traddodiadau ni yn dod o flaen anghenion ein cydfrodyr a chwiorydd yn y byd, medwelwch. Na chi gwestiwn yn dyfe? Na chi gwestiwn i ni gyda ystyried? Nawr, canolbwyntio ar drigaredd y Samariad a wnawn ni fel arfer wrth ddarllen y ddameg hon. Ond mae werth oedi i ofyn pam na stopiodd y gweddill hefyd. Oherwydd mae yna rybydd. Mae yna rybydd mawr yma ni'n dose, yn yr hyn yr oedd yn meddwl yr offeiriad. Croesi i'r ochr draw, rhoi defoder deml o flaen anghenion i gydddyn. Yna yn ail daeth y lefiad. Yn yr un modd daeth lefiad hefyd ar y man, ac aeth heibio i'r ochr draw. Hwn yn croesi to. Y lefiad. Pwy oedd y lefiad te? Wel, un a anwyd i'r synagog oedd y lefiad. Oedd ef yn wyliadwrus iawn. Falle oedd e'n ame fod yna rhyw trap yn o'i ddala fe. Oedd lladron weithiau'n defnyddio decoys i ddenu bobl i fewn atyn nhw. Ac felly, mi roedd y lefiad fan hyn yn wyliadwrus iawn. Ac yn dewis gosod ei ddiogelwch i hunan yn gynta. Edrych o'i amgylch nath e, croesi'r ffordd a mynd ymlaen. O falle bod yr ymddygiad hwn yn gyfarwydd i ni heddi hefyd. Falle bod bach o lefiad ym mhob un ohono ni, cofiwch. I ni hefyd weithio'n rhy brysur yn dyn ni, yn rhoi anghenion ein hunain yn gynta ac yn rhoi diogelwch ein hunain yn gynta, so ni moyn mentro, a well dyn ni aros yn saff, i ni'n aros yn ein cyfforddusrwydd achos mae'n saffach. Croesi'r ochr draw i hwnnw. Na, ni gyneges newydd yw hon o gwbl. Rhoi'n hunain o flaen bobl eraill. Mae'n etholiad o'n blaen i'r wythnos hon yn dose. Llawer iawn o addewidion wedi gwneud gan y partion gwleidyddol gwahanol. Ac eto, mae'n byd ni'n llawn o lywodraethau heddi sy'n gwthio polisiau i hybu poblogrwydd i hunain, yn hytrach na buddsoddi mewn systemau iechyd a gofal ac addysg a chymdeithasol lles pawb. Croesi i'r ochr draw yw hynny. Pan bod llywodraethau'r byd yn buddsoddi mewn arfau ladd, tra bod un rhan o 2 o'r byd yn stryglo i fyw, maen nhw'n croesi i'r ochr draw. Mae dameg y Samariad Trugarog yn tan seilio'r difarterwch hwnnw sydd yn nodweddu bywydau a meddylfryd cyment o fobl heddi. Yna daeth y trydydd person, Samariad. Nid iddew, ond rhywun oedd yn cael ei ystyried yn elyn. A daeth teithiwr o Samaria ato medde'r hanes, pan welodd hwn ef, tosturiodd wrtho. Pan welodd ef, tosturiodd wrtho. Stopio, rhwymo'i glwyfau, gofalu amdano, mynd ag ei leti a thalu am ei ofal. Dyma wir gymydog, medde Iesu.
Ac wedi gorffen adrodd y stori hon, fe fynodd Iesu, p'un o'r tri fi'n gymydog. Ac ateb y cyfrithwr, wrth gwrs oedd wel yr un a gymerodd drigaredd arno. A mae Iesu wedyn yn glefer iawn yn mynd i newid y cwestiwn. Dyw e ddim yn gweud pwy yw fy nghymydog, mae e'n dweud i bwy ydw i yn gymydog iddo fe neu hi. Mae hynny'n newid y peth rownd yn dyw e. Wy'n credu fod ymateb y cyfrithwr yn ddiddorol iawn fan hyn. Mae fe eisiau gwybod gan Iesu ble mae ffin neu ble mae terfyn i gyfrifoldeb e. Le mae'r cut-off point fan hyn nawr? Pwy ydyw e? Le mae'r ffin yn ei ofal e? A'r ateb bydde fe'n lico i glywed gan Iesu wrth gwrs yw wel pawb sy'n perthyn i'r grefydd Iddewig yn Jerusalem. Rheini yw dy gymdogion di, dyna dy ffin di, rheini yw am i ti ofalu amdanyn nhw, dyna dy batsi'n di fyna. Dyna maes dy gyfrifoldeb di, dyna gyda gymdogaeth di, dyma dy ffin di. A phan fyddi di'n camu dros y ffin hwnnw, fe allu di stopo meddwl am dy hun fel cymydog. Ond nid fel na ymatebodd Iesu fe. Nid pwy yw dy gymydog dylse ti fod yn gofyn, ond i bwy yw i ti a fi yn gymydog iddyn nhw. A'r ateb yw i bawb. Achos does dim terfyn, does dim ffin i drigaredd, dim hil, dim crefydd, dim statws, dim ffiniau cymdeithasol. Mae cariad Duw yn galw i ymateb i unrhyw un sydd mewn angen. A dyna'r her i ni heddi. Achos mae'n hawdd iawn i ni groesi'r ochr draw yn bellwaith yn diwy. Pan mae'r llywodraethau'n rhoi blaenoriaeth i rym dros ofal. Pan fod pobl yn dioddef newyn, tra bod eraill yn buddsoddi mewn arfer. Pan ni'n rhy brysur i helpu. Ond mae'r alwad yn syml. Stopiwch. Edrychwch. Helpwch. Os yw cariad Duw yno chi a fi, fe fyddwn ni'n barod i ymateb i anghenion y sawl sy'n cwympo ar hyd hewlydd bywyd, pwy bynnag i nhw, ac ymateb i ddihangen nhw ar unwaith. Ym mha siap bynnag a thrwyba gyfrwng bynnag, y mae'r ymateb hwnnw'n dod. Fi ofynodd y Phariseiad, a fedrai garu cymydog na dwy fy ni'n nabod, ac atebodd Iesu. Nid pwy yw e sy'n bwysig, ond pwy yw i ti sydd yn bwysig. Amen.
Gadewch i ni weddio gyda'n gilydd, ac eich gwachodd chi'r wythnos hon i ymuno fi gyda'r geiriau Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn. Arglwydd Trugarog, gweddiwn dros eglwys ledled y byd. Gad i bawb sy'n cyffesu dy enw gael ei huno yn dy wirionedd a byw yn gytun yn dy dangnefedd. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros arweinwyr, llywodraethau a phobloedd. Tywys yr holl genhedloedd yn ffordd cyfiawnder a heddwch, fel y dysgand anrydeddu ei gilydd, a chyd fyw mewn heddwch a chytgord. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros y ddeiar anhymgylchfyd. Disg ni barchu dy greadigaeth, i ddefnyddio'n hadnoddau'n ddoeth, ac i warchod i chyfoeth a'i phrydferthwch, lles ein gilydd ac gogoniant i ti. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros bawb sydd â'i bywydau ynghlwm wrth ein bywydau ni. Plana anom barch a chariad tuag at ein gilydd. Cymorth ni weini ar bawb mewn angen, ac i wasanaethu Crist yn ddynt hwy. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Gweddiwn dros bawb sydd yn dioddef mewn corff, meddwl ac ysbryd. Rhoedd i'n dewrder a gobaith i ymgynnal. Adfer nhw yn ôl dewyllus, a thywys nhw i lawenydd dy iachadwriaeth. Dduw cariad, gwrando ein gweddi. Aros gyda ni yn ystod oriau'r diwrnod cysegredig hwn heddi arglwydd. Maddau ni hefyd bob bai a phechod yn derbyn, a helpa ni ar bob adeg o darnifol i rhoi eraill ac anghenion eraill o flaen ein anghenion ni'n hunain. Gofynnwn hyn yn enw Iesu Grist ein harglwydd a'n gwaredwr, a'n dysgodd ni wrth weddio i ddweud gyda'n gilydd. Ein tad, yr hwn wyt yn y nefoedd, sancteiddiau'r dy enw, deled y deyrnas, gwnelau'r dy ewyllus, megis yn y nef felly ar y ddeiar hefyd. Dyro i ni heddiw ein bara beunyddiol, a madda i ni ein dyledion, fel y myddeiwn ninnau i'n dyledwyr. Ac nac arwain ni i brofedigaeth, eithyr gwared ni rhag drwg. Canis eiddo ti o'r deyrnas, a'r nerth, a'r gogoniant, yn oes oesoedd. Amen. Diolch yn fawr iawn i chi gyd am eich cwmni yn ystod yr oedfa heddi. Tan y Sul nesaf, cadwch yn ddiogel ac yn iach, a gras ein harglwydd Iesu Grist a chariad Duw a chymdeithas yr ysbryd glân, a fyddo gyda ni oll. Amen.